Le grand poète bambara Seydou Djabi, الشاعر البمبري amena abul atahiya aka qasida do ay minda fo alin nimisara jiyana ka da arabukana ka klaka maun nimisi wasanaye bamanangana niyenale aga shayul bambari Seydou Djabi nana au gadema ame ada arabuka konina kakila ta nanaye ba manaka amena abul atahiyata qasida dode da arabuka konina kakila ka adaba manakana angalame abe aumbe nafawi ilahi la tu'alibuni fa inni muqirun billadhi qad kana minni wa ma li hilatun illa raja'i وعفوك إن عفوت وحسن ظني فكم من زالة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن إذا فكرت في قدمي عليها عضدت أناملي وقرعت سني يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني أجن بثارة الدنيا جنونا وأقطع طول أمري بالتمني وبين يدي مكتسب طويل كأني قد دعيت له كأني ولو أني صدقت الزود عنها قلبت لآلها ظهر المجن من يلما كان يبمانك مقصى أو بسيك نفاس رالا أكونتي ألا كان نجاتا ikadone nimisalendo nyeminke foshitene kogasegi alama iga yafa nema ikalabanye wane yejuru munjolike dunonyaina ala de kusamati ya fama nine mirila fenanye minunuke nebe nimisa neba donye ko juguke adama de benyuma de nataneka kasorone dunto sola fiya ya fama nefato yala ni dununya chaya yuye neye shibe kemega ko denata sitane fila ala tige kono iga ya fama nega kote meleona nasarane tunye segi ko chinye tiya netumbeji na koube filin kofe niyabaniye auye na fa sorala
negonita iladilika koninye anga dununya anga toyi anga jesiri dununya ime nabati gadetona. الشاعر البنبري سعيد